Ammalaartorujussuuvoq. GUX-imi 3G-mi aasaq manna naammassisussat piffissami qaangiuttumi suliai nangeqqillugit ullumikkut isiginnaarsinnaavat Nivi Berthelsen qilaatip atorneqartarneranik sammisaqarluni allaaserisaqartoq. Qinernikuuara qilaat nunatsinni ilisarnaaterput nalunngilluagara. Nalunngilluarneqaleriartoqqinnera ilutigalugu massakkut toqqarnikuuara. Ukiunilumi makkunani qilaat nunatsinni atorneqarlualeqqissimavoq qilaatersornermik soqutigisaqartut pikkorissarneqartalerlutik tusarnaartitsisoqartalerlunilu. Uku assit Sisimiut TV-ata toqqorsivianeersuupput 2016-imi Taseralimmi pikkorissartitsisoqarmat assilisat. Siulitta qilaat ukiuni tusindini arlalinni atortuarsimagaat Nunatta Katersugaasiviata Allagaateqarfiatalu nittartagaani allaaserineqarpoq. Itsaq najugaqarfitoqaasimasuni qanganisarsiuut assaasarnerisa takutimmassuk qilaat taamanersuarli atorneqartarsimasoq. Nunatta Europamiunit tikinneqarnerata kingorna kristumiussutsillu nunatsinni atuutilernerata kingorna qilaatip atugaasarnera malunnarunnaariartulersimagaluarpoq. 1970-ikkunnili kalaallit kulturiminnik illersuinerat malunnarneruleriartormat saqqummeriartoqqilersimalluni, soorlu Aasivik ingerlanneqaraangat. 1990-ikkunniit 2000-ikkut ilanngullugit Pauline Lumholtzip allallu qilaat meeqqanut ilinniartitsissutigisalerpaat 2012-imiillu Nunatta Katersugaasiviata Allagaateqarfiatalu suliniuteqarnerisigut qilaatersortartullu Leif Sundvig Immanuelsen aamma Sissu Robert Peary II suleqatigalugit nunatsinni illoqarfiit arlalissuit tikinneqartarput qilaatip atorneqartarnera paasititsiniutigineqarluni. Aamma 2014-imi qilaammik sammisaqartut arlallit suleqatigiinnerisigut qilaatip atorneqartarnera pillugu Nuummi Katuami isumasioqatigiissitsisoqarpoq. Tassa Nivi Berthelsenip tamakku paasisassarsiorfigai. Oqaluttuarisaanermi uagut kalaallit massakkut kulturerisatsinni qanoq isigineraat, qanoq isigineqarnersoq ullumikkut qilaat. Taavalu oqaluttuassartaani tassani taamanikkut kristumiunngortitaanitta nalaani taassuma siuliani qanoq atorneqarnikuunersoq, ullumikkullu qanoq kinguneqarnersoq tassani suliassami suliarivara. I don't know what it is to be drum dancing. But then I find out that I have it. You know, it's a proclamation that drum dance, Greenlandic style, has come back to west coast of Greenland. Sisimiuni qilaammik sammisaqarluartut atuilluartullu ilagaat Nuka Alice Lund aajunalu 2017-imi Arctic Sounds upernaakkut Taseralimmi ingerlanneqarmat qilaatip atorneqartarnera pillugu tuluttut nassuiaajutigaluni tusarnaartitsisoq Nivillu paasisassarsiorfigisaasa ilagisimavaat. Suliassarput aallartinngilaat apersuinikuuvunga, inuit pingasut apersornikuuakka. Tassani pingaarnertut apersugariisutut qinernikuuara Nuka Alice Lundi. qilaammut tunngasumik ilisimasaqartoq. Taavalu ilinniartitsisorput maanngaanniit apersornikuuara ilinniartorlu ataaseq tunumioq. Qilaammik atuilluartut ilaat Leif Sundvig Immanuelsen ilanngullugu Nivip apersorusussimagaluarpaa. Kisianni piffissakinnermik Nuka kisimi apersornikuuara ilisimasalittut. Qilaammik sammisaqartut atuilluartartullu ullutsinni amerlasuunngorsimapput, atugaajartuinnartillugulumi tusagassiorfinnik sammineqallattaajualersimasoq Nivip maluginiarsimavaa. Tusagassiuutitigut malugineqartorujussuannguleqqavoq. Aamma tusaqqammerparput tigussaanngitsutut inatsisitut aalajangiuteqqammeqaat eriagisassatut qilaat oqaluttuarisaanerat pillugu. Taava takussaaleraluttuinnarpoq, tusarsaagaluttuinnarpoq ullumikkut. Qilaat atugaajartuinnartillugu sumi qaqugukkullu atorneqartarsinnaanera oqallisaasarsimavoq, allaammi oqaluffimmi atorneqartalersinnaanera siunnersuutigineqartarsimalluni. 2012-imi ukiaagaa palasit Sisimiuni ataatsimeersuarmata Sisimiut oqaluffianni naalagiaqatigiittoqarnerani qilaatersortitsisoqarpoq. Pisortatigoortumilli allatigut atorneqartarnissaa aamma piviusunngorpoq. Inatsisartut 2017-imi ukiakkut ataatsimiinnissaat ammarlugu aatsaavissuaq Inatsisartuni qilaatersortoqarmat Anda Kuitsi aamma Nuka Alice Lund qilaatersortoraluit Nivip tamanna isornartoqartinnginnerarpaa. Suu, isornartoqartinngilara, tulluusimaarutigiinnarsinnaavara, uagut nammineq kulturerigatsigu aamma. Taavalu ilitsoqqussartutut atortussaagatsigu nammineq ilisarnaatigigatsigu aamma taanna. Nivi Berthelsen qilaatip atugaaneranik allaaserisaqarluni sammisaqartoq taamaalillugu naapitsiarparput. Qilaatillu nunatsinni atugaanera ullutsinni nalinginnaaleriartoreeraluartoq naggataatigut ima oqarpoq. Neriuppunga siunissami qanoq atugaalernera suli ammaanneqarnerujumaartoq. Nammineq uagut kultureratsigu namminerlu pinngortitaralutigu uagut ilisarnaatitsinni.